Desde promé sèptèmber 2021 nos konosé nos Kódigo Sivil nobo i den e Kódigo Sivil nobo enanan den e di dos buki tin un kapítulo ku ta reguardá entidatnan legal. Entidatnan legal mi ta pianda di un fundashon, asosiashon, un NV òf un òf un VBA. E ta un lei ku wòrdu modernisá i esei ta pone ku awor akinanan nos tin toolsnan na nos disposishon ku ántes nos no tabatin. Un di e toolsnan ku ta posibel ta ku si bo ta un akshonista, por ehèmpel minoritario den un kompania, òf bo ta miembro di òf bo ta den direktiva di un fundashon òf bo ta miembro di un asosiashon, anto bo ta haña ku kos no ta kana di un forma korekto den e entidat legal enanan, anto e ora bo por bai Hof, Korte di Apelashon, i pidi pa Hof apuntá un eksperto i pa e eksperto bai hasi un investigashon pa wak si en bèrdat e kos ta kana manera ku ta supos di kana. Oke, esei ta e tool ku tin. Den e kaso akinan, VUI komo sindikato no ta forma ni parti di e direktiva di web, ni parti di, no ta akshonista, tampoko ta komisaris. Dus pa VUI e tres posibilidatnan no t'ei. Pero loke si lei ta duna, meskos ku si nos ta hasiendo den e kaso aki, ku si bo ta un interesado, si bo ta un belanghebbende, i komo sindikato di web, sigur VUI ta wak ku nan tin un ròl den esaki, bo por hasi un petishon na Ministerio Públiko. E petishon obviamente ta loke wòrdu entregá awe. El a bin un karta ku splikashon plus tur e backupsnan pa esaki. I e petishon den momentonan aki na Ministerio Públiko ta pa repasá esaki i si nan ta haña ku ta nesesario e ora pa pidi komo un partido neutral, dus no ta algu penal òf kriminal òf usando uso di nan otro outoridatnan, pero ku nan konosementu hurídiko i nan ròl imparsial ku nan tin, pa e ora na nan turno nan pidi hòf pa hòf apuntá un òf mas eksperto pa bai wak e ora kon kos ta kana den e kompania. E kompania ku e petishon ta dirigí riba dje ta Utilities Aruba NV. Dikon pasobra Utilities Aruba NV ta esun ku ta akshonista di di web ku ku ta apuntá e komisarisnan ku den e forma ei nan eigentlik tin tur kos di bisa den e den web. Awor normal i den kualke otro kompania bo ta pensa ku bo tin E tres órganonan ei, nan tin nan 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 ròlnan, nan tin tareanan, nan tin nan obligashonnan i nan tin nan responsabilidatnan. Tanten ku esei nan ta den balanse, anto ora un organisashon asina, un entidat asina ta funshoná bon. Den e kaso aki, segun VUI, e balanse einan no t'ei. Anto ora p'esei mester sali pafor di e skema einanan ku normalmente lo bo apliká i kara e kaminda di Ministerio Públiko pa Ministerio Públiko hiba nos e ora ei na na hòf pa na hòf pone un investigashon. Mi ta remarká ku esaki kisas e ta promé biaha ku e instrumento nobo aki ta wòrdu apliká na Aruba, sigur den e konteksto aki, pero na e hermana isla Kòrsou e buki number dos unda ku esaki a wòrdu hasi posibel ya ta eksistí pa hopi aña kaba. I na Kòrsou nos por a wak tambe ehèmpelnan konkreto unda ku petishonnan similar a wòrdu hasi i a wòrdu honorá i a bin investigashon i den investigashon ei a tambe a sali diferente iregularidat afó. Dus e ta un instrumento ku ta ku ta ku ta traha, nos tin konfiansa ku den dje ku e lo traha akinan tambe i na fin di dia si tin algu iregular tumando lugá esun ku ta benefisiá ta komunidat henter.